Corona bebo ogo mai kere yago shawang kere nokho kere rang kere khaika chala waisa kok du bai kerengai kha kesangai tongmani nok ni borok bai tabo kok du bai kerengai manfan hote bufuro malaina made malaina malaya kirima habi rika lockdown khazama bai Corona bebo ogo mai kere yago shawang kere nokho kere rangri kere khaika chala waisa kok du bai kerengai kha kesangai tongmani nok ni borok bai tabo kok du bai simi kerengai manfano tei bufuro malai phino nogo kifilda manam mangala kirima habi rika lockdown khakrojama bai lukuroni khawo Bwsa phatar hawo phatar hasibo poleni bagai samuni bagai tei sakduk nanjani bagai thangmani nogo kiflimaya ngi tongbakha nogo Bwsa khatangjak Bwsa babo ama nungbufuro phainai kabja Bwsa botiro Bwsa ni bumabu phasong nasingjak Bwsa no bufuro mokol bwskango nukphino Bwsa baithani saino samo mana musungjak bakha oslukjak mutui bufuro bathangno mutai simino sisinai Sabroom bwkhakste ni Purba Sabroom IFSC village ni Khirod Roaja Parani lukuro Kwchajak nok nukhungmama o kamini sada sing para JB ring nok ni rembawo phaiwi Tongnai topar usrel Anita Tripurano Manimohan Tripurani sajak okora Anita Tripura asomsa bwkhani bemar wngmani bagwi nogo himi maya thangai kotului maya ngai thongro klai ring nogo bo thangai agini haike lekha pora khlai manliya Anita Tripurani obutui godisi nogo Khatangjagwi bini class ni mare kijing song tipim chaya kare shikong shilai paya kare jesik mansa khokba khokchi ram khanglai chuba lakya Rungsring thani bongtom kahamni bagai Anita Tripurano teisa ring nogo twlangwi lekha pora khaijak nungna musungai ring nok ni headmaster Omolkanti Tripura khogwi joto ring thungnai rokbo chuba lakya Ochuba mungni bising tuino 2020 bisi thane March tani 4 sal mariwo Manimohan Tripurani sajak okora Anita Tripurano heart treatment khainani bagai nok nukhuni wak top pun bepak suti phalai Manimohan Tripurani hi Khemmala Tripura sajak Anita Tripurani Bwsa West Bengolo twlangwi thangka treatment khainani bagai Tabo heart operation khaimani yagulo Anita Tripura sakduk mangduk kaham tongo Phiya ba kapal haimani jinjal kaya hamani kubi kubinyo sakduk hamai pai nogo kiflani jorawo bad hawo corona virus ebrumi lockdown khakor berizakha Anita treatment paimani logi no haste hapang tei central habang corona virus ni bagai thangnai mas tarni nejibre salmani simi tabo sakjora bad hawo lockdown khakor berikha Tabuk Anita Tripura tei Buma Khemmala Tripura lockdown pa sak West Bengolo toma hampano yagorang kerikha yang nogo Bwsa tetrara kalangjak nogo kifilnani mungsa lama kerei nogo hi kerei Bwsa rokno tuidului tongo Manimohan Tripura abo tichanai Bwsa Sabroom no Khatangjagwi tailama asugwi Bumano nasingwi kabi tongjawo o ama nungbufuro nogo kifilnai o ama nogo bufuro kifilnai Sai nasingjak hingno Bwsa butir nasingjak Bumano bufa nasingjak bwsajwk ring nok ni topar ustrino nasingjak mare kijing ring phungnai ro o nasingma bufuro paino borok Phiya Manimohan Tripura Purba Sabroom IFSC village Khirod Roaja para ani bilina je hoka mas masi atariyo asmatilla kono lockdown ni poriyo tumaklain thalai ka ajong thaka mani bo jaga go Kolkata tumaklain thalai ka ro mani hadni problem nini Bwsani ani Bwsani March mas ni 8 tarik mas masi atariyo acha te mas masi atarin poriyo hla ot brala hoi hospital bo hoi praile masayo prai chafopo mani asmatilla bisina mani poriyo April masi 1 tarin jra hla brana suti hoka suti honani poriyo bra aro somuchak lai thaka nokbo para maru din paso hlai mas masi atari anmung ta Manimohan Tripura Purba Sabroom Khirod para darini ang mani thangnai mas busuk tariyo nini Bwsano treatment khlainani tlangkha
8 tario mas masi 8 tario Ti tabu tabo brole mani susto ungkha unani pariya mani sokarat mani tawnani chesta haitu lockdown ni bisin lockdown ni klaimani pore phaima dia claimani pari phaima dia nini o busaro kraya diba ani bumano besarla krawi bole matro tabo arai bosar se undra ibung to 3.5 bosar ibung to 4 bosar ti tomaklai chalai tok je nini busanibo heart ni problem tabo treatment to paikha Khemmaliya kosto ya diba norok nukung chalani kosto nya diba kosto se ungkhle birat kosto ngotabo je tv buskang nai tungdo jara brokni thani nung toma san mani biri busana mani toira hai to busana toira hai to bukisa subathuk kisa suba thokle rang paisa ra nin mungklai ani mungkhle Manimohan Tripura Purba mas masiya atarini ani busana je hadni problem na je thaka biri mani busana tlain thaka biri Kolkata thanani phariya mani bata sanani kosto tunani kosto চিকিৎসা প্লাইজাকবে চিকিৎসালে ফ্লাইজা প্লাইন পরে গামলে উহা তাবো গামনানি পরে তাও মানি ব্রা ফাইনানি একটা ব্যবস্থা উনথক মানি নিনি বিরি যেফ্রো অর চিকিৎসানি বাগৈ থাকা নিন বসানি বাগৈ আফ্রো লকডাউন নক দিতো অসমাতিনি কোনো লকডাউন করে চিকিৎসা প্লাইমানি পরে লকডাউন খা চিকিৎসা প্লাইনানি পরে লকডাউন ইনকা তে তাও ওটা ফাইমা দিয়া আজংবা ক্রাগো rang paisa na bai somaisa ani jongbo kam tam dia sa toira kaitham dong nung buruk mane jara nai tung ruti biskang rogo je tuma sanbrong thari nung tuma bran orang sample to ani biri bisana ekto sajo maijo unai manake tobunani ব্যবস্থা Fatar hasibo kusai tongnai rokno hapang tei kubun motharok chubai tongo tei Tripura hasibo kipil thani chubane hne awe umaro bonugoi tongo hapang ni bwkhakste haini bai o basra Kwchajak nukhung tabo hapang tei juda mothani chuba junangoi tongo haini bai khakwar hapang tei mothani adongrok Tripura o tubui mankhe borokni nukhungni bage brene kaham unai hne Kwchajak tongo Manimohan Tripura borokni bank details UTBI account number 807101203456 IFSC code UTBI0RRTGB Kokdung number Manimohan Tripura 9366465051 Khemmala Tripurani 9436517905 Sabroom ni Tripurani report Srangsati.